Laughing Leos Biano! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawak apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Alagarudan, intay basaan na ti surat ni Maysa Pagayam ang nagpailingad itinaga na Joy, Manipulijay, Hong Kong. Kastiman ti surat ni Pagayam tayo Joy. Ken ka Mang Bianong, yabrasak man pa iti kablao ko kada kayo amin mangbukbukal iti daytoy programa. Ilingad naklakuman itinagan Joy. Iti agdama ket addaak ita ditoy Hong Kong. Naawisakmet nagsurat ditoy programa gapo ken ni nanang ko no kuma iti kinalaeng first honor ni nanang ko Mang Bianong ngem saan met pagsayaatan ti kina honor na. Kastoy man nga ilawlawag ko ti kina-honor ni nanang ko, Mang Bianong. Nagagot laki din ayat, ipayod mo abak-bakitan. Na, nagsaumet tinabanglaw. Kunamlan asino kamutin akabangluan alaklakayan. Kasanukit nagamot ka. Agat sigarilyo ka. Sunal kan tumot nga men. Naitala agpay-payob-yob ti kukwam. Bibiyang mo ngay amiter. Agpayob-yob kamot ano kayat mau. Ay sulwam, sunal. Di mo pa ilalang di ang nguyob tayo so ti susupam. Susupam amin nga asok iti dalikan. Wano saan, di tambot so tilugan ti mapan mo amalan asusupay. Tanakarkaro pa yung chimney di tangiwat mo abak-bakitan. Naggapwam manay, apay nga itakala nagawid. Nagsapa ka rimwar ngam itala nagawid ka. Naabakak iti sugal, iso apang nga asim Di kan sumanaaw, tabangan no ibaw ingko kan katipudot ti ulaw. Anya, ay konsumisyon ka bakbakitan. Tambot sulang araw danday tangiwat mau, sugador kan utangira ka pa'y. Sigurado ang nakautang ka manin tasugalan tinagapwat. Bibiyang mo ngay, kan saan mo't asika tinagutang. Siyak mo timang bayad iti utang kaw. Sapay nagtangsit ka. Ay nanudyak lang makapagtepal. Jaklam mong binita. Ibitin ka pa balinswag sa kan tumalmalwan. Danga! Happy birthday, Nanang! Ay na, agyaman ak Joy. Imbag man ta nalagip mo ti kasangay ko, anak ko. Saan mabalin malipatak ti kasangay yun, Nanang? Adto'y ti regalo kada kayo. Anya ngay dayta. Kahita mat. Lukatan nyo, Nanang. Sige man nga raw. Ay, wow! May saaset ti alahas daytoy, anak ko. Nanang. Gold dayta. Tunay. Ay, nagpipintasan.
Mabalin ka di nga ilako da ito'y anak kaw. Wan nanang, mabalin launay. Inururnong ko at talaga ti inggatang ko iti dayta para kada kayo, nanang. Ay na! Ay, thank you, anak kaw. Ay, adan alahas kaw. Gold ko naman. Oray may salaang ti anak kaw. Nunalaeng agregalaw. Amum lang arudan ti kababalin ni nanang. Ngam rinigalwang pelangi ti alahas. Bareng no pagpampanunutan ng dayjay, kat saanan nga agsugsugal. Ay, jak lamon, Joy. Nagrigrigatam iti Hong Kong tinggatang mo iti dayjay. Isasapel ako mata saan na pagsugal laeng. Ha? Ibagbagak lang amumutin ti ugali ni nanang. Wen, maawatan ka. Ala, mabit laeng, taisagana kong dagiti imutat nga agsubli iti Hong Kong. Ay, nagbiit at talaga lumabas ti aldaw. Agsubli ak manan nga agtrabaho iti abroad. Ay, wan nga rod. Di mi pa naipapas ti ilumigan ka. Sana bale, agan anos tayo lakay. Dumanon tulat pati kanito, adyakon umadayo kada kayo. Naragsakak amang ted iti inak mang biyanong. Nagtultuloy nga raw ti panagtrab-trabaho dito'y Hong Kong. Ngam nagtultuloy latamat ti kinabisyo kan kinasugador ti inak. First honor iti sugalan, first honor amang ngutang, kan first honor iti bisyo. Kasta ni nanang ko mang biyanong, iti may sangal daw. Papayajak mo tan makit-kita dagiti alas nga inregalo ni Joy kan ka iti birthday, Benita. Apay aya apati dayjay ket pakibibiya nga malaklakayan. Kukwak mo't dayjay. Wen, amok ako kwam dagijay. Agam mas dawak nga raw tapay nga awan metan. Diya akong makit-kita nga isusuot mo. Inlakom siguro na niya. Pinagsugal mo siguro tinaglakwam. Bibiyang mo ngay. Insaldak na ang mait. Tamasapul ko ti kwarta. Agasam ti kasta nga aramid mabakbakitan. Rinigalwan na ka di anak mo. Ngam insaldam laang gapo iti kasusugal mo. Makauman di aramid mo. No nauma kan di agsinatan. Kastala ka simple dayta. Nauma ka nga rudan. Apay ngay nga da kapay lang dito yung makipagnanaod kanyak. Sapay naglastog ka. Panawan ka talaga numapunuanak, Benita. Kunak man no napunuan kan. Tapumaanaw kaitan. Benita! Anyamot ni nanang. Inregalo kan kwa na. Insalda na lagayam. Kastati ko na ti stepfather mo, Joy. Kanayon da nga ron nga grikyar. Gapo iti aramid ni nanang. Bakbakutanan ni nanang. Ngam di pa'y lagnak-nakam. Nalabasan at talaga. Ala, saan ka unay nga agpampanunot dita? Di mo unay pampanunutan ni nanang. Kasano ajak panunutan kat nalabasan at talaga ti aramid na. Makapasakit iti nakam. Aramid na pa'y laidi. Ngaging gaita. Bimakutan. Ngam sanlat ta nagbalew. Nay, sino da ka, day? Ada na kay baga kanyak, adito iti balay da nana Benita. Iso ngay mayak. Apay asap-sap ulom ti asawak. Husto mo, da kayo gayam ti asawa na. Nakautang ngamin kanyak ni nana Benita. Di mo't lagbayad ay. Iso ngay mayak dito yan nga agsingir Anya? Kasapulak mo't ngamin ti kwarta, tata. Ay, awan ti amok may papaniti utang ni Benita. Iso ada kayo nga rod agtungtaw. Tay sulang mo tinairanot itinautang nakin ka. Nagadong to may agsingsingir kan ka.
takumpurmimot ngaminan adi mo maututangan. Amang numadamdama, sa balin ti isalda ken utang mo, gapoy ti dayta just kaya pa nagsugsugal mo. Uray umutang ak atasyak mo timang bayad. Anya sikat imang bayad, katawan mo ti bayad mo. Siyak mo ti pagtataudan ti kwartam. Huston! Diyak kaya ti makirikyarkan ka. Tulungan na kit di ang agbayad. Ay naglahin kan no tulungan ka. Bayada masiksika. Solom anapan imutang, solom anang igastaw, iso asulwom mo't nga ron abayadan, danga bakbakitan. Unayin atok-tok. Mabitlaan! Mayan! Nay, nanang, da kayo, Mike. Iri ka pumutlang day tari daw, Arnel. Darasam. Ha? Abay, nanang? Iri ka pun, darasam. Oo, nanang. Abay, nanang, anyat mapaspasamak. Kaslad da ilimlimangan nyo. Kwa, nakitak di imutangak ija ilay. Masabat kukuma. Imbaglakit din ta sinagak diti balayaw. Sigurado ang mapanag-singir day dya ija balay. Anya? Inutangan nyo dya ilimlimangan nyo? Sanguwan nyo, Awan nga rin ti ibayad kaw. Di ka lang makaawat mo tin, Arnel. Sinangog kuman no adda ti ibayad kaw. Jack might agkurkurang no may papanit ti suportak iti inak mang biyanong ken tultulungak pa'y dagiti dua akakabsat ko nga agad-adal ngem naglaing unay nga umutang ti inak tapno dalaang ti pagsugal na agduduma ti pagututangan na lumablabas ti aldaw nga awan apulos ti nagbaliwan na iti na minsan manayon panagkasangay na rinigalwak ida iti tricycle tapno adda kumati pabastrekanda. Ninayunak pa'y iti comforter nga ilako da. Kay! Nanang, kumusta ngay? Nasingir yun, di impautang yo comforter, a pinailako kada kayo? Ay, kukwa, awan pa'y tinagbayad, anak kaw. Anya, nabaybayagan day jay nanang. Uray no ti puunan kumamot at maisubli. Agbalor iti 18,000 pesos day jay. Awan nga rin ti masingir, tadi damot agbayad. Awan ti masingir yo? Wano? Pinagsugal kan pinagbisyo yon. Nagalasin ti kasta pa nagsasaom, Joy. Ibagayo nga minan ati agpaiso. Dayta nga rin ti agpaisaw, awan ti masingir. Saan ko nabasol awan ti ibayad da? Nanang! Agsasaro nun ti umay agsingir. Pangipanamlaan nga ti kwarta ama ipapaima kang kabinita. Kat ititad kumot amin aswildok kang kang agkarkarpintiraw. Nagado ti paggastuan, damagam kit din no pangipanak. Unangam grabe matano gastos lang dito'y balay. Adda di tricycle kan itad ko ti swildok kan ka. Adda pa itultulong ni Joy nga adda di Hong Kong. Nga makautang ka lata. Saan ka may ibusan ito utang? Awan nga ro, ti kwarta, iso nga umutang ak. Alangan mo't nga umutang ak, adda mo't ti kwarta. Na, sabay si katandaganas na nga umapa. Baribar mo't nga mintisungbat mo. Bakbakitan ka nga awan ti manaknakam mo. Wan! Sikan, tinanakam. Awan nakam kaw. Anya nga rot ita, naragsakan, tananakam ka. Sikan ti kanakman, dito'y lubong. Nita, may na. Sige! Inisog ti layat mo. Agpatingga kamot na nga rot iti layat. Anay ko, apay ngay ngagtungpa ka. Inlayat indisaw, nalabaskan. Kaya't mau, tanayunak pa. Inapanak jay just king agsyuman kan ka anak
ko. Saan kayo maagapa? Awan ti madi nga inaramid jo, nanang. May sakamot, Joy. Imbes asyak ti sakit mo, tasyak ti inam. Kaslakit din di agsyuman laeng kan ka ti sakit mo. Gaputaan mo kada kayo ti ayan ti bidot, nanang. Sige, pagkaykaysaan da kaon. Syaklata na ka na ti bidot. Awan pa'y sirbim nga anak, tadinak pa'y isakit. Kasano may nga isakit kayo? Kata kayo mo ti ayan ti bidot. Ay, jakla ko mga rodin imaw awag. No syak mitlagayan ti bidot kan ka. Ay, kaslakit din nakadakdag sa kun nga ina. Kanayon niya grikyar da nanang kan ti asawa na, gapu iti utang ni nanang. Nagadon dagiti agsingsingir kan ko na. Ay, anyan ni nanang. First honor iti kinautangera. Naku namon, Joy. Tinasayaat. Kasaritam ida. Ibagam nga alaam-laangan ti tricycle nga inted ko kadakwada. Taamangan numapukaw adi na oras dayjay, gapo iti kadon ti utang ni nanang. Anya? Jakmot kayat adayjay ti ilako da, tapno adalaang ibayad da iti utang da. Inkaalaan nun, Arnel. Ay, mabainak mo da. Bakit? Anya laangan ti ko na undan nga, nakidin alalaan di tricycle. Ay, awan nga rudan Delikadon di tricycle no di mo mapanalaan. Next in line dayjayon ngagpukaw. Daytoy ita te parikot ko, mang biyanong. Amkag nga mga numapukaw tumat jay tricycle, nga inted ko kadakwada, gapu itin nagadown nga utang ni nanang. Anya nga tati kasayaatan nga aramidon may, tapno agtalnan, kain agsardengan ti inamay iti panagbisbisyo na. Nang runa iti sugal, ta ilumlum na talaga ida iti utang. Iwanwan na kumamang biyanong, to'y magugura na pagayam mo, Joy iti Hong Kong. Pagayam ko Joy, anyaman at topiko asaan a pagkinaawatan, mangipaay daytakan ka kan iti inam iti sanaang. Pudno at ti Biblia kat ibagbagana dayawam daamam kan inam, ngam guyuguyon na kamay abuklam ti abilidad mo ngagpanunot, tapno maaramat mo ti bilag ti panagkalintigam. Dagiti naganak nang nangruna dagiti inna ket mangisasaad iti napatag nga akam iti biag tayaw. Isuda ti mga aywan ken mangal alwad sigiguradwanda maipaay amin na kasapulan tayo tapno si sasalon at tayo aging dumakkel tayo. Ngem daksang gasat te panakaigumon iti sugal, ket balinglingan na tinasaya at apan nakilangan mo kadakwada. No ti inam ket naragget mang taraon iti gagar na nga agsugal, ado ti matarastas na dayta. Paggastusan, salunat, kante relasyon nyo nga anak na. Mabalain narigat nga klunen at inam, ket adda parikot na iti sugal. Narigat atarosan no apay nga adda ugali na akasta. Bayat dumagdakkel ti utang na, ket maden ti epekto na kankwana, agkakanaten ti umapay aritnam, panakaseknan, pungtot, ken buteng. Anya ti mangitugod iti inam nga agsugal. Apay asan na basta maisardeng, ti nairugina akas pagpalabasan na lakuma iti oras na ket nagbalinan asakit. Ti panakaadik na iti sugal, kat saan nga iti panagkurang na amang tepel iti bagina. Kasla iti panakaadik iti drugs,
ti panakaadik iti sugal kat may sa mental health disorder mamagbalain narigat nga isardeng. Iswa saan yaw na pag-igamain iti kwarta. When no anya pa dita mabalin ng isalda. When no ilako dita. No awan kwarta taynam, mabalin nga aramidin na ti amin tapno agdala pagsugal na. Mabalin nga agkidaw ka when no manipulaan na day tarik nam. Ngem saan mo nga obligasyon tapno masuportaran ti maday nga aramid na. Ta uray manupay ti itid mga kwarta saan nga umdas dayta. Saan mo abasta mapasardeng dayta inam. Ngem bayat kumkumbinsiram iti pan nakapaagas na tapno matulungan iti pan nakaadik na iti sugal kat naan-anay pangedeng na dayta. Kinaawan panagtalag, pan nakapasakit, kan pungtot, ti mamagbaling umapay ariknam iti agdama dita, inam ita, no pay kasta, bayat nga agdaldalan iti pan nakapaagas, kasta matilangin-langin yaw, basta si tatalugod lakit dita inam mamatulungan, agsublin tumadlaang tinaornos panagkatunusan yaw. Alright. Kasta pa'y papagayam. Aging gangay ti sumarunumanay, ngayon tayo panagdadanggay. Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agnina kada kayo, amen. Bye-bye. Thank you so much, ka-drama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!